الوغ اليوم جوج وصفات. وصفه في الحقيقه اللي نزولا عن الطلب بعض الصديقات اللي صراحه غنقول لكم انا جاتني غريبه في الاول. انهم سولوني على الوصفه رغم انها وصفه بسيطه للغايه ما فيها حتى شي تعقيد، ولكن من بعد عرفت ان بعض المناطق المغرب ما تاكلوهاش بهذه الطريقه وكتجيهم غريبه، ولكن صدقوني راه وصفه رائعه ولذيذه. غادي نبدا لكم بها ومن بعد غادي نقول لكم على الوصفه الثانيه. Donc voilà pour ma première recette, on va utiliser que les pommes de terre ou les patates douces. C'est une recette assez simple à faire, assez originale et très très délicieuse aussi et très très rapide à faire en fait. En fait, il n'y a pas grand chose à faire. On prend nos patates douces, voilà. On prend du papier sulfurisé ou papier cuisson, du papier aluminium. C'est tout ce dont on a besoin. En fait, vous pouvez vous passer de ces deux-là, sauf que moi, une fois, j'ai eu un petit accident avec une patate douce qui s'est explosée en plein four, donc je préfère mieux les mettre. Voilà. Alors, بالنسبة لأول مرحلة ديال البطاطا الحلوة باش نشويها في الفران، كيخصنا بطاطا حلوة منقية. كنحتاجوا ورق الطبخ والبابي او ورق الالومنيوم. تقدروا تستعملوها بلا ورق الطبخ وبلا البابي الومنيوم، غير انا كنفضل نستعملو. علاش؟ لان واحد المره كان وقع لي واحد المشكل ديال واحد البطاطا حلوه طرطقات ليا في الفران، ومهم الحمد لله ما طرا والو، غير خلعتني. وكان داكشي علاش بقيت كنفضل انني ندير هاد لي بابي بجوج وكان اونبالي كل بطاطا بوحديتها. كناخذ البطاطا ديالي حلوه منقيه، كندير فيها واحد التقيبه هكا بشي موس يكون ماضي، غير بحال حيت ما غنقولكمش كوردون لان كوردون ما غاديش يقدر يدخل فيها لان بقى قاصحه صافي، غير بحال هكا. يعني حتى هذه كتيفيتي انها تطرطق. دونك فوالا جو في فير اون بتيت انسيزيون افيك ان كوتو بوينتو dans toutes mes pommes de terre. Voilà. Évitez de le faire avec un cure-dent parce que sinon ça va se casser et ça va pas être possible en fait. Voilà, parce que la pomme de terre avant cuisson elle est un peu dure. Voilà. Donc je termine toutes mes pommes de terre. Ensuite je prends ma pomme de terre, je l'emballe dans du papier cuisson. كناخذ بطاطا حلوه ديالي وكنلويها في ورق الطبخ بحال هكا. كنقطع بابي الومنيوم. alors je prends un peu de papier aluminium et وكنعاود ندير الطبقه الثانيه فوق من البطاطا ديالي بحال هكا. Donc je prends mon papier aluminium, un morceau de papier aluminium selon en fait la taille de vos patates douces, et je vais mettre une deuxième couche au-dessus du papier cuisson pour ma patate douce. Voilà. Je vais faire ainsi jusqu'à ce que je termine toutes les pommes de terre ou la patate douce que j'ai ici. غادي نستمر هكا حتى نسالي كاملين البطاطا حلوه اللي عندي هنايا. ملي ساليت البطاطا ديالي كامله وصاوبتها غناخذ لاطا اللي دخل الفران او لا شي بلا عندكم او لا، غنصفها فيه وغندخلها الفران مسخن على 180 درجه. نخليها مده ديال على حساب البطاطا واش صغيره او لا كبيره، كتقدر تشدكم من 30 دقيقه حتى ل 45 دقيقه. Donc voilà, je la mets dans un plat, je la fais rentrer au four au four préchauffé à 180 degrés pour une période qui varie entre 30 minutes et 45 minutes. Enfin, tout dépend de votre four et de la taille de vos patates douces. Donc la même opération est possible dans un barbecue également. Si vous êtes en train de préparer un barbecue, vous mettez dedans vos pommes de terre ou vos patates douces, et dès que vous finissez de cuire votre viande, vous allez trouver vos patates douces cuites à souhait. Donc نفس العمليه تقدروا ديروها حتى الا بغيتوا طيبوهم في المجمر.
نفس الطريقه كتجمعوهم بحال هكا تامباليوهم. باغ كونطخ في المجمر ما تقدروش تخليوهم بلا الكاغي، ضروري ديروا لهم ورق الطبخ وديروا لهم بابي الومنيوم ودخلوهم في وسط المجمر. لو طون اللي كتصاوبوا شويه ديالكم وكتقادوا وتحطوا راه غتلقاوهم واجدين كيف ما بغيتوا. انا ندخلهم دابا الفران ونتلاقاو من بعد. وهذه هي البطاطا ديالي من مور ما طابت وخرجتها من الفران. هي راه كتكال سخونه. فوالا c'est mes patates douces après qu'elle est cuite. Elle est encore un peu chaude et je l'ai sortie du four. De toute façon, pour la manger, il faut la manger tant qu'elle est encore chaude. Attendez, je vais la couper en deux. هذا هو الشكل ديالها كيف كتلاحظوا من الوسط. غزاله تقدروا بحق انا كناكلها غير هكاك، تنقيوها من القشره اللي برا وتاكلوها، اولا تضيفوا واحد المعلقه ديال الزبده صغيره سورتو الا كانت زبده البلديه. Donc en fait vous pouvez la manger telle quelle, vous la nettoyez juste avec une cuillère ou vous nettoyez à la fourchette et vous pouvez également mettre une cuillère à café de beurre à l'intérieur pour la consommer. بالنسبه للوصفه الثانيه بالبطاطا حلوه، الا بقات لكم بطبيعه الحال بحال هكا بطاطا حلوه تقدروا تعاودوا اعاده الاستعمال ديالها. واخا انا في الحقيقه البطاطا الحلوه مشويه ما كتبقاليش، يعني هاد الوصفه كنعاود نضطر انني نشوي بطاطا جديده. Donc voilà, si vous reste de la patate douce grillée au four, ou si vous voulez faire cette recette, ben vous n'avez qu'à griller de la patate douce au four. Ici j'ai un demi-kilo, انا هنا عندي نص كيلو. غنحتاج معاه تقريبا واحد 70 حتى 75 غرام ديال الزبده، 75 غرام دو بور، شويه ديال هاد الكركاع الطويل نوا دو بيكون بعض الحبات، quelques noix de des noix de pécan, voilà, des cranberries, الكرامبيري هذا واحد ميبس تقدروا تستغناو عليه الا ما بغيتوش. Je vais avoir besoin de marshmallow، غنحتاج المارشميلو. غادي نحتاج الملحه وبزار. Je vais avoir besoin de sel et de poivre. Cannelle, une cuillère à café de cannelle. معلقه صغيره ديال القرفه. Une demi-cuillère à café de muscade، نصف معلقه صغيره ديال الكوزه. غادي نحتاج الكريمه طريه معلقه كبيره، غنشوف على حسب القياس هي تقدروا تستغناو عليها. Donc je vais avoir également besoin d'une cuillère à soupe de crème fraîche, mais qui reste facultatif. Ça dépendra en fait de la texture de la purée que je vais obtenir. البطاطا حلوه تكون باقا سخونه كنحيدوا لها غير القشره ديالها. Donc en fait je vais enlever la peau à ma patate douce. Voilà, donc la peau de la patate douce elle s'enlève vraiment très rapidement. Donc dès que j'ai terminé. البطاطا حلوه كتنقى بطريقه سهله بزاف. Donc tant qu'elle est encore chaude, je vais ajouter le beurre. غادي نضيف الزبده، غادي نضيف الكوزه نصف معلقه صغيره، une demi-cuillère à café de noix de muscade. غادي نضيف معلقه صغيره ديال القرفه، une cuillère à café de cannelle, du poivre, بزار، bien sûr selon ce que vous voulez, et du sel والملحه. et je vais réduire tout ça en purée. وغادي نحاول نرجعها بحال شكل بوري. Alors j'écrase le tout. Vous pouvez utiliser un presse-purée électrique ou mécanique. كنحاولوا نطحنوا هاد بهاد الآلة اللي عندكم اولا بفرشات. هاد البطاطا حلوه تترجع لنا على شكل بوري.
فوالا تنسجم جميع العناصر اللي درناها. Et donc tous les ingrédients en fait ils se mélangent entre eux. Voilà. كيف قلت لكم الكريمه الطريه كتبقى اختياريه. انا غنضيف واحد المعلقه كبيره. Donc comme je vous l'ai dit, la crème fraîche elle reste facultative. Moi je vais quand même ajouter une cuillère à soupe. وغادي نعاود نخلطها مع الخليط. Je vais remélanger. Je vais utiliser juste une cuillère à soupe نيت. غادي نعاود نخلطها. دابا راه كلها ولات على شكل بيوري. غنخلطها غير بمعلقه. كتنسجم فاسيلمون دغيا facilement elle se mélange en fait. Voilà. غادي ناخذ لي رامكان ديالي اللي مشاو للفران. Je vais prendre mes ramequins qui rentrent au four bien sûr. Je vais y mettre la quantité une bonne quantité de purée de pommes de terre ou de patates douces. غادي ندير واحد الكميه ديال هاد البيوري ديال البطاطا حلوه. نعمر بها هاد لي غامكان ديالي. يعني هذه كتقدروا تستعملوها كيف قلت لكم كمقبله او لا عشاء خفيف او لا مقبله ترافقوها. تقدروا ترافقوها بسلطه. Alors quand j'ai terminé de remplir mes ramequins, alors si vous voulez en fait la consommer juste après, vous terminez votre préparation et vous la rentrez au four sous grille quelques minutes, le temps que vous remarquez que vos marshmallows sont grillés et se gonflent. إلا كنتو غتستهلكوا هذاك الساعات غادي نكملوا وغادي ندخلوها للفران تحت من الكري حتى نلاحظوا ان المارشميلو ديالنا تنفخ وبدا تيتحمر. Si par contre vous voulez la consommer un peu plus tard ou le lendemain, vous la remettez dans votre frigo et le lendemain vous chauffez votre four à 180. Vous la mettez pour qu'elle se chauffe pendant 20 à 25 minutes et après vous mettez votre décoration et vous la mettez sous grille. إلا كنتو باغيين تحتفظوا بها الغد ليه مثلا غادي تخليوها غير هكا وغتدخلوها للثلاجه تخليوها نهار ليله كامله او لا نهار كامل على حسب امتى غتستعملوها. وفاش غتجبدوها غتسخنوا الفران ديالكم على 180 درجه وغتدخلوها تسخن مده ديال واحد 20 حتى ل 25 دقيقه. ومن بعد غادي ديروا لها الديكوراسيون ديالها و غتدخلوها وترجعوها تحت من الكري. Pour la décoration c'est simple. Vous cassez quelques noix de pécan au-dessus. بالنسبه للديكوراسيون سهله. كتهرسوا شويه ديال الكركاع طويل اللي قلت لكم استعملته. هاد الكركاع الطويل لي نوا د بيكان فوق. كتزيدوا شويه ديال لي كرانبيري الا كانوا كيما قلت لكم الا كانوا متوفرين ولا بغيتو. On ajoute quelques cranberries. En fait, c'est facultatif si vous voulez. Et à peu près 4 marshmallows par ramequin. وتقريبا واحد 4 ديال لي مارشميلو حتى 5 في كل ramequin. Donc vous pouvez aller jusqu'à 5 en fait 5 marshmallows. وكان هذا الشكل النهائي ديال الكراتان ديالي البطاطا حلوه اللي تقسمت معكم اليوم. صدقوني وصفه جد مغايره بنكهات ربما غتجيكم غريبه ولكن كتواتى مع بعضياتها وكتجي لذيذه. بالنسبه للناس اللي ما بغاوش يستعملوا الكرانبيريز يقدروا يعوضوه بالزبيب ولكن كيكون داك الاحمر اللي فيه المذاق الحموضه غيجي حسن. نتمنى ان الوصفه نالت الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش بلايكاتكم تعليقكم وما تنساوش تجربوا الوصفه الى عجبتكم ونقول لكم تبقاو على خير.
Voilà, c'était la recette ou le résultat final de ma recette d'aujourd'hui. J'espère qu'elle vous a plu. N'hésitez surtout pas à la tester. C'est une recette assez, je suis d'accord, assez particulière, assez étrange, mais n'empêche que c'est une recette très très délicieuse. J'espère qu'elle vous a plu. J'espère trouver de votre part des likes, des commentaires, comme d'habitude. D'ici là, je vous dis à très bientôt.